Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Deithor town ko an development mapu duar bagori press club abitunga tumpen kahomri dam. Aruni phaingkoi arni lakhain kora trok duar bagori misi constituency angkam Deithor town ko an development mapu duar bagori press club abitunga tumpen kahomri dam. Isi town pulote ladak angton ahormu anta longpon lab nangji. Sitame ladak Deithor town along penang an ahormu kelongpon pe dopik anlang. Sitame aprang penmute non asapso akejoy muchot dolo puta ningje ponwinti. Bookstore, computer anta dolo, Xerox anta ladak Deithor town along longpon lablo lasonsi ako daily market ta dothukok ajo Karbi ahan ok han an sitami longpon lablo puta thanpon rinti lapen kenon town ahem buildings amokha kimrang pon bomlang tangte angton pen kachini jia phan rat atum pen nang kachithandun alam thile angton pen arjuponik sinan onale tum madak Deithor along hotel pilibang thedi pone komentoni kamse hotel pilibang la nili tumge lockdown na phiben lockdown na khuli ben sida khoter na chubi lo tanai tum madak town par lo lego tong di pon na mate town par lo desa dak hotel na ngi jelo town par lo delo ini tadi town par lo desa na tum ko pini ali ke long kon son do ma ali ke putheke mane mithang ko an no claim lan cholo aka break pen ke thang ta bang belo tanai dak town par lo desa ko punya develop ko na tum han na ki pon do ma dukan phan hai और दुकान खान पंदा का टाउन नंग बो nili ge la hai the gon long le la dukan phan ta mane nangera putabe mane chu cheng in ho puta nang pipe mithang kai si ni ben si ga chu cheng tanai tum madak टाउन नंग बो si na tum hotel ke tum ko si ko puni aprang pe non टाउन नंग de pen ali ong chala pon do man e phong teng la athe dukan ai bi da lockdown ke khuli ben nang bi lo non an ta la so teng an chola mane fracture town par lo da ta fracture da vela pekor vela ahut pangeng pachi chak frong an ta do uni da ve hai nali me khan pe na milimen sikai ke therapy West Karbi Anglong Labor Union wana tumpen branch committee ke senga sai ke dengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo Satgaw along aro chikloni phaing koi arni West Karbi Anglong Labor Union wana tumpen puthot branch committee ke sengpon thu. Choklem choda matum sitami aja kong kachichini jia phanpura Nijang Karbi Anglong arlo surihini ra ingkoi aningkan manop kram sapen chipahem phupon si West Karbi Anglong Labor Union amahang pathek ponlu. Lason si West Karbi Anglong Labor Union wana tumpen ajak dingkloi pen kemangpon Nijang Karbi Anglong arlo atok anu kido arata tum sitami choklem chodam ajakong chini lap nangji pupen atok anu sita branch committee sitami sengbom si puthot Satgaw along sitami dongkamukam area tumpreng area parlopon si sengpon thulo Satgaw branch committee along pen meipu arpu kedengpon laki chondro teron lapen kongchonbang arpu kedengpon sukuram sagra alangli tumbang hini arpu dengpen sai choklem pame pupusi lamchak chipi pondu lapen alangli tumpen non kewangji ansitame branch committee area wise committee sengpon thupen sengpon lapo puta meipu manop kram sapen lamthe paklangpon Labang Swamay Longkache Tongdun West Karbi Anglong Labor Union Wan Meipu Manop Kramsa General Secretary Ojoy Teron Sorkari Gaubura Rongasar Lapen Kapre Kapre Man Kedo Ke Theki Dingatum Che Tongdun Si Mai Mesen Pen Pachun Ponlu West Karbi Anglong Ladak Sadgang Along Sipini Kiseng Hanlang Lo Labor Union Pen Dongkamukam Lapen Sadgang Asi kedam tang apor si tame ala dongkamukam long Kiseng dolo masalang litum bang si tame politik selong ini bahini tum doko masalang litum bang klaim klelu pusi nili panang pulo masih akaprek tum masih pini dak tik pontunang koklo lasi dongkamukam sadgang lo la dongkamukam angkang keparluan tum preng pen ladak kolong na lo pen ke lasan si borthol pen dang lo penan angkang dak duk lasi nili tum pini ladak West Karbi Anglong pen ladak dongkamukam lo la branch committee keseng padolo dak sadgang pen pacerop rapet lo lasi nilitum non kewangji eprang labangsu labor union kapang tang ponji phansin tum non deng pon bom lo lap ilitum bangke
labor union mana la mesri tumhan labor tumhan la so ke rai kom je phansi ne tum la labor union bangke kang thorpon padolo la si ne tum ladak west karbinglong pensi tame un an pen si ne tum ke me pon je phansi mohjong se tame chingwai pon padolo tapen ladak misri tum si tame labor union long dolo la si koman ya kor ti apa nang je tum si tame alang litum hem kachi kemji do pusitame nilitum la labor union tum han nang humri pen nilitum misri sitame ke toy donji panta nilitum haita kachi sik pondolo lapen ladak local latum mate ladak west karbinglong ang kanglong sitame ladak la travel latum sitame ladak ke thek tum dolo nase alang litum phan sitame nilitum non ke bangji por bangke alang litum phan kam ke toy donji phan sinitum chisik bon bomlo lapen kaprek adim kapachongda dam de ji phan sitame nitum chingwai pon padu bomlo nase alang litum phan kam ke claim amen pen nitum kapajok donji phan kam ke claim amen pen nitum kape me pon senje phan anam ke long le pen chenglok sitame lahai ta nitum ching vai bom lo la se lang le tum pan kapa jok ji pan sing tum che sik lo la pen le tum akor ti la pen ing je tum si tame nang le tum labor union long ke bang ji pan se tum chuni ru padu pon lo la pen un an pen lang le tum don rapen chenglok jet pu jet pen chenglok se me than pa chini pen labor union long membership ke an dun ji pan na cherap chetu dun ji pan sini tum kaching hon karbing long ara tum han se tame west karbinglong tapen ile tum la east karbinglong tum sitame labang so bangke ile tum cherai kom nang po athe ile tum sung pik pik lo je ile tum ke dam tang por bangalore chennai ka chongda dam pen chenglok ile tum lahai penana ki sung che tong tum do pik lo la si lahai abang pu bang phi tum aphan ne tum la ki sung che tong don abang pu bang phi tum do la sam ne tum ning duk lo e tum king thur pon tong un e pot si e tum lahai ki sung tam che tong nang kok lo la si ile tum ke bang ji por bangke ile tum kaduk awe cherap chiri pen si litum ing thur pon un popusi ni lita ning cepat he pon lo tapen pini litum ladak che tong rapet abang pu bang phi tum sitame litum unan pen bori popusi lang litum sitame ni litum phanang che chak don lo ni ladak ke mo ke lang teng plote 60 jon bakat do kok tahai la si churu lo lang litum kabori non kedam tang asamela long sitame non nitum chingwai bomlang lasi non isia saiben nitum kedam ji chisik dolo lasi asamela long sitame nitum adhok tum han banga toy donong lo the ilitum nelilong na cherap do natum sitame mane chepang tangrak nang po lapen ilitum methang det jong si cherai kom ji pulo te nang iri don de nang poku banglo ilitum nang lini liang si claim kle det lo pulo te claim ji bang abilu posili dum matha nang po aposi ilitum claim ra pera bang putum si tame iri de nang po claim don thep nang po hajada ki sung le do ing su harang le che tong si tame ilitum ke ing ton te de nang poku banglo lasi ilitum kaduk ilitum si tame lahai company lapen industry long si tame ilitum lahai ke labor union under loposi ilitum labang so a company long ke ilitum thekan pen ilitum abidi ki pidun pen se lang ilitum kam ke claim munji lasi ilitum industry la pen company sitame ilitum ke carving west Karbi Employees Association atum ahin pen HSLC la pen HSQ undun atum aphan karchupor Aroni phai Chrysler Cap Arni Langpher along United Karbi Club along Karbi Employees Association thi hekpen KEA Bokolia Journal Committee atum pen Pather Piponsi Langpher angkang HSLC la pen HS sat lang ki undun atum aphan archupon Labangso karchupon amayalong chepahem phupon KEA Bokolia Journal Committee mei phu Dhon Singh Hansi Chunbang Babulal Ingti atum ahin pensi mai pachun ponlu Lapen aluhi sarpo aman pen TDP meipu Hakim Rongpi TDP Chunbang Dilip Rongpi Bokolia Journal Committee dihin rimbang Debesor Singh Narpen Chenglo Karbi Employees Association along ki claim kethe kiding atum chetong dun से ये तुम कार्बी एम्प्लॉय एसोसिएशन में कार्बी जो हमार आसों कमिटी में तभी कमिटी का तभी लाइक वो आज से ना तुम अपन सूरी कार्यों पर जो कार्यों इन्हीं डाक कोनिया यूनाइटेड क्लब हेमलों उन्होंने कमाजिए लों लाभांशों itu di dalam tang metric angke mata SSLC lapen ke aku higher secondary angke ki pun Karbi also maratum khan ini tum la Karbi jokomar asonga hin pen karjuji ko pansi ladak
Bolongkom Aji Labangso Karbi Chokamar Asong Arun si Jonal Committee Jemahin dan Sidang lo masih ladak Ameibu Mode Jonal Committee Ameibu Hansi laben ke ladak Aru Asigiti Wapula Linti Alang itu Kapuri laben Alang itu Ari Sangpo Doan Cerap cetu si Pini Labangso dia mate Bolongkom Aji Awar Angkang An Karbi Asong Arun Labangso high school ang ding laben ke higher secondary ang ding ki si Jumi kipidun mate aprang kosol si kacari tegi ma maso jakong orang kipidun tegi apan isi coba marah songpen arti kipidun ji apan si labang somai paiglo masih alang itu kan coro ini masih dah amring tina long sistem ini jum kardio somar apan labang so kosol si aprang kita ampen keluar ketegong nak kacari tegi ma labang so kapuri kumbang lagi hopet langsung kerja nanti apa walau masih nilai cuma hin benda menciptakan bentuk central committee hin sistem ini langsung silent langsung melong nilai cuma sistem ini lampu sih sistem ini cepat PD sulit PD kangku bersih nilai cuma dalam ciptakan bentuk langsung tinggi pini arjulo karju tingpen kadu boleh langlo semua itu kaki napai dokti itu lapen ke mesin percentage kelong pen karong lampe masih kebanjian di sistem non cari bom mau itu kan lapen dia aku aprang asosiasi latin sistem kapre doktor engineer pencenglok kapre IAS line bag la arts ini guna kapre business line guna haya hindo an sistem low kacari aturan se teji kasi labang so keja pun teji kan si atuar jethang jemum seroi pen cini pun pusi matai so puthak bangke nili laan ningji tam elo Karbi employee association mate Karbi Chokamara songpen bangke labang so puthak bangke ile jum sarkar kon sisteme lapen ke ile jum kelang pun thegong bonglo lase alam itu sisteme kabor ikondo lapen ke private school ke methang initiative amase alam itu ko anma jakong orang alam itu jahar jakon lo sisteme ile jum ladak sarkar long nang itu nangkar juating pen labang ke neli tum ke thek long teng pen ke sarkar long sisteme labang so facility ke chardi nahi ason dan ke do oi sisteme ile tum parents la pen chenglok kapre tum an ile tum cheto dun ma labang so ka cheto dun anya pan ile tum sisteme meten neli tum Karbi Chokamar pen chenglok pa kapre tum da sisteme cheto dun anji lalo pulo tante private la pen government labang so ka chip plak bangya abedaji basineli tamata jongsi labang so sarkar long mate government along lo thambang tum angli tum nang karjo teng pen ini do chethan the ini digital damde ka ko sang do pulo tante as per rule lage disciplinary arondo la soteng pen sarkar tum la soteng pen dengpon bola bangke Karbi employee association hin pen joining diji bangke Chokamara tum pote sai chiklem paminang ko sai ceklem pami si somardaman sistem lo pami je phansi je bo inen pot kasin nane nason do pote lage ahop arono teng pen service rule disciplinary arondo naso teng sidam Deitor Moniram Langne Auditorium Hall along HSLC lapen HS ki unduna tumaphan felicitation program mate karchwa jai me kedengpon Aruni Phainkoy Arnila Khainko Rotrok Dwarbagori MSC constituency angkang Deitor Moniram Langni Auditorium Hall along HSLC lapen HS ki undun ai student atum aphan felicitation program mate karchwa jai me kipaman pon Dwarbagori KSU head branch atum pen labang so felicitation program ke dengpon Dwarbagori KSU head branch president Sarkuru Terang pen mai charipon Mayalong KSU advisor Amoron Terang pen si aluhi pachini ponlo lapen chief guest Dwarbagori VDC chairman Sarkoy Rongphar invitation guest BLCC chairman Sonjoy Teron Dwarbagori BJP Mondol committee president Sunaram Singnar Deitor police station assistant OC Kulenjit Bora government model college Deitor assistant professor and resource Barithe Lekthe Dwarbagori Karbi Rongasar president Divinson Terang Sorkari Gao Bora Rongasar Rongbonghat KSA president secretary Arlong Chuhu KSA president secretary Deitor High School Higher Secondary School Harlongbi Welongbi College Deitor Langklangwong High School Deitor Government Model College Teachers Lecturer Penchenglo Penang an Dwarbagori along Kethe Kidingatum Chetongdun
Labang so felicitation program along HSLC pen HS ke pas to natum pangrum pet pen 700 students atum aphan archopon lapen kedeng ajai mek peman ponlu lapen ke kalpatro numaligar higher secondary students William Rong Parki for subject letter chepalong dun lok ajok alangli phanta Karbi apuho pen archopon lapen assistant professor resort person pen bari thelek thepen koson si college along lo charlie pon nangji mapu penang analam the thanpon Lapen ke Duar Bagori VDC Chairman Sar Koirong Parpen ke Thanpon HSLC lapen ke HS ke pasle kaporhi kangton kalilang ansusi angsong an ke pale dunji aphananta bor ipon nangji puta Thanpo. Rangke bitung han suru parpiglo pini dak dai thorlong dak SS lapen SSLC ke pasatu han karchu kon amelong chitong napot sipini dak Karbi Student Union KSU hinpen patir piponsi ladak Duar Bagori angkang dai thor moniram nangni auditorium hololong non hejong SS lapen SSLC ki pasatu han archu ponlo asi lebak so karchu melong akyong dung guardian nang kitong lo lapen ke texer atum according to na kitong lo lasi choro parpik lo bini student and pandami athelang tum bini dakni tum ke thek long ateng pen mesen result kelong ponapot choro parpik lo lasi dak adu student pandami suniri ponlo je ansu se kichari ponami katu thek dia phan lapen ke guardian duman tami ansu se kicharap chitu du phansi diri tum hen da suniri ponlo lapen pen ini mesen pensil la program chun bon Ada sar peni so kartu kala Duar Bagori ma matra da ko dia lake ke organize ke or Duar Bagori la hai sitame ke ongdung dum ke kewang asabo ka siksak pen jok se ke hilo tu men ke bang ni da dulo nasi mo jong se kedang sot du ponte ako hapu dulo mara part na ta ko kaprek ding thigat po ada sar ni la nun logo chari bom amuma to kan nang lehin ben ko pini si ipu kantung pondon nilihin men ki puji ke la hello je mo nili meeting long tami ningi lo je metric ke pas pen higher secondary ke pas pen chodle kichardi ki jut ko kali lake ansu sisi bor ipo nalang atheno lamga din kai ke laka prang son pu jene tine pas chot lason kali no lamke quality sikelang lasi quality education laso maintain nei pulodang te methang ta bor i nei lasi student numhan unan ke government ason awar sai ki pipondu non hejong sitame dakla ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sar alangli medang jung phan pen kera pondu lake CU ET lebang so entrance ke tok dai phan halloween kedam atum phan dame awar sai ki pipon lake Karbi Anglong Autonomous Council CM sar ta kera pon pedulo la seson thaksi unan ke government dumenta kichara ke chutu du phansi pu bori pon bomlo ada sar Duar Bagori ang kangti long penai skor tum kapapi da soni tum ek long la sila to kan lehin ben kilo ke lake non one by one claim pon bomlo athi non dakali tum local emisi sir Richard Tokbi alangli mithang masi education yamlo se alangli non hesi yam ke chulang alangli in kan hinian welang la se alangli isipen si alangli non lang pon bomlo lapen unan ke alangli school visit claim pon bom lapen lahai school hem kawi lapen ke son toilet kawi lapen boundary wall kawi lahai diman talang isipen si alangli claim pon bomlo lapen teachers sumhan anta alangli unan ke mithang sai ke claim pon pame khan se alangli pon bor ipon bomlo lapen alangli labang ke continuous alangli claim bomlo